circulación mayor o sistémica es oxigenar las células, así como cargar y transportar los desechos del organismo, mientras que la circulación menor, su función principal es la oxigenación de la sangre en los pulmones. Entonces aquí la diferencia principal es que la circulación mayor recorre el organismo, mientras que la menor solamente llega a los pulmones. Aquí hay un diagrama en el cual les voy a subir una foto. Luego, ¿cuáles son los focos de auscultación? Está el foco aórtico, que está en el segundo espacio intercostal. Aquí se escucha la aorta descendente. Posteriormente sigue el foco pulmonar, que está en el segundo espacio intercostal. Y en este lugar es donde mejor se escucharán los ruidos de la válvula pulmonar. Posteriormente está el foco aórtico, accesorio o de RB. Este se encuentra debajo del foco pulmonar y esta zona se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. Posteriormente está el foco tricúspide, que está ubicado en el apéndice cifoides o en el borde paraesternal izquierdo. En este lugar hay más contacto con el ventrículo derecho. Por último está el foco mitral o apexiano, que es el quinto espacio intercostal. Aquí es donde se escuchan mejor los ruidos generados por la válvula mitral debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Aquí en esta foto podemos ver que el aórtico es el color naranja, el tricúspide el color rojo, el pulmonar el color negro y el tercer espacio o el RB es el color azul, mientras que el mitral está ubicado señalado con azul. Después se encuentran los ruidos cardíacos, los cuales son el primer ruido cardíaco. Se origina por el cierre de las válvulas mitral y tricúspide durante la sístole ventricular, mientras que el segundo ruido, coincide con la diástole ventricular y el cierre de las válvulas sigmoideas aórticas y pulmonares. El tercer ruido cardíaco es la fase de llenado rápido ventricular, cuando se abren las válvulas auriculoventriculares, mientras que el cuarto ruido se origina por la contracción auricular y la distensión telediastólica ventricular consiguiente de un tono atrial.